Anyalakit din ka sa iti ayat ken imbag ni Apo Diyos kada tayo. Pagsipod ta, anda tayo manen, karadwa ka daytoy nga kundaway. Tapno, adalin tayo sa iti napateg asa una. Nga iso iti inadal tayo ka daytoy nga lawas. Iti eskwela sa batina tayo sa. Ket agyaman tayo agsipod ta ni Apo Diyos iti nang binbindisyon kada tayo. Pag-check ka kapsat nga iti tungkol may sa kada tayo anda iti pagyamanan na. Isu nga sakbay tayo nga unagan iti panagadal tayo kapsat. Dawatek nga agmay sa tayo nga nagkararag. Bendito mo Diyos, amaming nagdakat sa dilangit. Agyaman kami Ama, kadayto aldaw kan santuan. Aldaw ka na ginanang intento mo rin kada kami. Aldaw nga da kami nga anak mo ket nagkakadwa. Tapno agmay sa kami o Diyos nga dayawon da ka. May-maysa kami nga agyaman ken ka. Gapu ka diliti naruay ken adu mabindisyon nga ited mo kada kami. Agyaman kami Ama, pagsipod ta, iturong na kami manen. Babay ni Santong may Espiritu at no iti panagadal ni. Ket si kalaeng iti may dayaw, ket maiturong kami o Diyos. Ken ni Apo may Jesus nga isu iti ayan iti namnamam. Agyaman kami, agsipod ta sika, iti kanayon nga nangikari, nga sungbatang digiti nga karkararag ni. Itinagan ni Apo may Jesus. Amen. Datayon kausap iti lesson number 4. Iti imon unang talong leksyon tayo kausap. Naadal tayo nga iti basol ken iti patay simbret kadaytoy nga lubong. Ket gapu iti panagbasol iti maysa nga tao isungan ni Adan kausap. Amin metten nga simmarunuken kuana ta isu iti ama daytoy nga kinapuon tayo sa is the father of mankind. Ket digiti amin nga nayanak dametten ama nagpaso daytoy kakabsat iti ayan iti problem ngam agyaman tayo tanumampay adda ni patay umay iti ipapatay adda dayjay namnama nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Dayjay nga namnama ket nagkari ni Apo Diyos kadigitoy nga naganak tayo nga nagpaso. Ket aminen nga nagbiag kititaen da kakabsa. Dayjay yaay dayjay anamnama anay kari. Isu nga adday iti namnama. Iti daan atulag dagijay nga nagbibiyag iti ta iti sentro iti historical sa dayjay cross ni Apo Jesus. So dagijay adday daan atulag, they were looking forward babaen iti pamati kadayjay nga kari dayjay ay ni Apo Jesus ket in talekda dayjay apamati da kadaytoy akari inted ni Apo Diyos sa dayjay sacrificial system tapno isuro na dagitoy nga nagbiag sakbay iti cross iti yaay dayjay amamad manubot dayjay Mesias kakabsat ket amin nga naidaton nga karnero isuro na nga adda dayjay Lamb of God nga umay kakabsat. Iti adalin tayo iti lesson number 4. Tinamnama iti daan at testamento. Iti paset a mayulo ket masaratan iti Hebreo 11:17 ken 19 kastoy kakabsat iti naisurat ket basaen tayo. Gapu ti pamati ni Abraham
idi nasuot, indaton na ni Isaac, wenday di mawat asiayat kadagiti karkari, in dayon na kuma iti bugbugtong nga anak na. Pampanunutin na nga uray pay dagiti natay mabalin ti Diyos a pagungaren. Manipod ijay kas iti baliwan na manen nga inawat pangtigan. Iti example ko sa tumununan ni Abraham. Amuan tayo nga ijay Genesis 22. Isukrob sa iti nangalaan ni Pablo dahito nga insurot na kadagiti kakabsat tayong Hebrews. Idi nga binagaan, binilin ni Apo Diyos ni Abraham nga idatod na iti bugbugtong anak. Nagtulnog, tapay, adda dahi namnama, kapatputan na, anya dahi nga namnama, una na, nga uray pay dagiti natay. Ti Diyos mabalin na apagungari. Ket ijay kakabsat iti ayan dayjay anangipunganan ni Abraham dayjay apinati na. Makita tayo jirabaw ti altar. Saan lain kakabsat nga jirabaw ti altar, no di kati manipod idi nga nagpatang ni Apo Diyos kadayjay nga rabiit, talong aldaw sakbay na kadayjay nga dadayjay nga to Mount Bantay kakabsat. Ni Apo Diyos imbilin na kumagka. Ingka kaday tuwing nga bantay. Idaton mo tanak. Napan ni Abraham, tada itinamnaman. Ngano idaton na ti anak na. Matay day ti anak na. Ngem iti Diyos, adda iti pan nakabalin na, nga pagungaren day jay anak na, nga bugbugtong, nga indaton na. Ngem saan ang napasama, agsipod ta, idi asinuot, dahil ti sa ukar sa Biblia, he was tested. Kat idi ngalim, dahil nakita ni Apo Diyos nga ni Abraham, kat adda dahil nga pamati ka naman, saan na pinalubusan kakabsat, nga ni Isaac kat maidato, no di kat din nangited ni Apo Diyos, iti maisa nga karnero, tapno iso, iti daton ni Abraham. Iti leksyon din, nangited kakabsat, ito upat, nga banwar, iti daan at testamento, nga isu, iti ayan, akitain tayo, dayjay, nga paulo iti leksyon tayo, ti namnama, iti daan at testamento. Umunang kakabsat ni Ari David, ni kadua, ni Isaiah, ni katlo, ni Daniel, kiti maudi ni Job. Makita yung kabsat nga inurnos ko dahito, agsipod ta, into lumalpas election tayo, makita yung no apay nga inyud udit ni Job kakabsat, kadigiti upat nga banwar, iti pamati nga pinatutanda dahi jenamnam. Laglagipin tayo nga dahi jenamnam is about resurrection, panagungar man eh. Iti kunana kakabsat ni Ari David. Iti kapitulo 49, iti Salmo. Dayjay adda iti tattaong nagtalekda kadagiti kinabatnangda. Kunana ni Ari David, kinamauyong ti panagtalek iti kinabatnang. Iti versikulo 15 kakabsat.
Ammo ni Ari David nga iti patay ket pudno. Ket isuna saan kakabsat nga mailaksid, he's not exempted kadaytang nakapadasan nga isu ni patay. Ngem adda iti namnaman na gapu iti pamati na kini Apo Dios. Naisurat ket basaen tayo ti bersikulo 15 kakabsat. Ket ti Dios subuten nanto ti kararwa. Ti panakabalin ti tanen ta isu awaten na to. Anyan kakabsat na talged kunana ni Ari David when uray no mataya tinusar na dahil pan nakabalin ti tanem ni Apo Diyos subutin na ti kararwa. Sana in parang kakabsat dagiti kinamaag dagijay at tao nga ikabilda iti namnamada ken iti talekda kadagiti kinabak ng da kakabsat. Basahin tayo digitoy nga panangtugnar ni Ari David kadigitoy nga tattao kakabsat. Umuna iti bersikulo 6 na isurat ket basahin tayo. Dagiti agtalek ti kinabak ng da ket pagsindayag da iti kaadu iti sanip. Iti panawen ni Ari David ken digiti amin apan panawen inggana iti panawen tayo kakabsat. Adda ken adu dagiti tattao nga pinabaknang ni Apo Dios. Adda ken adu dagiti tattao nga kas dayjay inbaga ni Ari David nga pagsindayag da dagijay a kinabaknang da ket agtalek da kadagitoy nga gameng nga adda kadakwada. Intuloy kakabsat nga tinugnar ni Ari David dagitoy nga tattao. Iti bersikulo 11 na isurat ket basaen tayo kakabsat. Panunuten da iti uneg dagiti balbalay da agnanayon da ket dagiti yan iti pagtaengan da inggana kadagiti amin a kaputotan. Impanaganda dagiti dagdaga kadagiti nagnaganda met laeng. No makita tayo agnayon umadu dumakkel dagiti sanikwa dagiti nalabakna. Pagkatangan da nasiyat anuligan no pananggatang da ngem no inusarda ngay dayjay kinabaknang da their power, their riches nga alaen da dagiti sanikwa dagiti nakapsut ken napanglaw. Anyan kakabsat nga kinadakes. Adda iti balay, adda digitoy nga pagturugan da, adda toy dagiti dagada. Ngem saludsudod, how long will a house lasts? Kasalungag, ti kabayag iti maysa kakabsat nga balay. Ta iti inusar ni Ari David, dayjay balay da gaputi kinabaknang da pinata derdan mabalin iti katitibkeran nga material nga inusar da. Ket iti kunanan ni Ari David, panunutin da iti uneg dagiti balbalay da agnanayon da. Which goes first? Dayjay akin balay, wenno dayjay balay. Dayjay akin balay, matay. Iti ipapatay, saan nang ammo no kaano kadumtan. Saan mo ang mabalin ang pagpasindayag bigyan? Iwagam aglanayon saan pumaili patay.
Saan met nga agnanayon data apag balay data patakder. Tanud day nga balay ket inusar mo kayo agbuteng ka nga adda iti anay. Kasi terapi din tayo sa intun no agruging agpatakder iti maysa nga balay. Siguraduhin tayo nga dayjay aglawlaw ket ikan tayo dayjay kuna tayo nga mangpatay iti anay. Idi damdamo kami gay Artacho from the district. I was called to serve in the mission. Nag-rent kami iti may isang apartment iti Sunshine Village. Dayjay nga apartment anya lagi din nagadu iti anay. Nagpintas iti panakarami. May isang daw idi adapt ibaba the apartment is stole story. Mangalak iti libro nga basaet for my devotion. Itaet apenda ti angot ti daga ko na. Idi kinita addan dagiti anay. Nagadu digiti magazines ken libro sat nga dinadael ti anay. Daytoy iti kabubutan no iti usaran kayo. Itat nga panawen ito usaran tayo ket landok. Dayjay nga landok anya kabuton mo. Panaglati, rusts. Aday ti kapilya tayo kapsat, ijay igit ti baybay, ijay Nalvo, Santa Maria, Ilocos Sur. Ijay samo dayjay daan nga kapilya, dayjay canopy na. So makita yun, just imagine, idinaramid dayjay nga kapilya, siyempre hollow blocks, ijay yan ti ruangan inikanda iti canopy. Sakbay dang aramidan mo sinimento dayjay nga canopy, adda digidjay ingkabil da nga lanlantok linagad a kapsat. Nga naikamang idjay bagi iti kapilya. May isang aldaw, idi mapanak iti Nalvo, nga agbisita ka dagiti kakapsat. Nakita nga dayjay buo nga canopy ket natinag. Agyaman naktasaan nga aldaw iti panaginana. Nga mapandag iti anak ni Apo Diyos kadayjay nga kapilya nga isu iti pagdaydayawan. Nagsarday nga kakabsat iti sangwanan ti kapilya ket apangko nga kinitang inata. Digiti lando naruno gapu iti lati. Amuyo nga iti number 1 nga kabusor iti landok nang nangruna no adda kakabsat iti igid iti baybay. Isu dayjay danum ti baybay, puluyo iti angin nga itugot na dayjay danum ti baybay. Ket dayjay panagbayag na naruno dayjay nga landok. Inikita kakabsat kasano anang nagbalinan ng kasjay. Ijigayang ungto dayjay canopy at dayjay rimuar nga basit nga landok. Handa nga napalitadaan ng ilaman. So, iti nagbali ng kapsat as time passed by, dayjay nga kapilya at dayjay igid iti baybay. Umay dayjay angin, tugot na dayjay danong iti baybay. Dayjay laeng basit nga nakaruwar alandok. Ininot na kakabsat nga inibos dayjay nga landok. Ingana nga digiti amin alandok kadayjay nga canopy. Naruno ket dayjay dagsenanan a kabailan. Naru dayjay narubot kakabsat. Anya iti mabalin tayo nga ausaran. Awan. Uray no kasalungat ikabil tayo nga anti-rust kuna tayo. Yung intun no pinturan tayo ti anti-rust yalandok, iji unod na at danday lati na. Numampay kasano iti kapintas na kaupsan.
Adamit dayjay natural calamities, mabalin nga gingganid, mabalin nga bagyo, mabalin alayos. Daytoy laeng nga pigsang nga gingganid kakabsat. Nga nang dadael iti northern part of Luzon, tati sentro na ket iti Abra. At dadigijay videos kakabsat nga inted dagiti tattao sa isu iti inted dagiti newscasters iti television ken radyo. At dadigiti tourist kakabsat ket nga panday ijay vegan. Iti maysa nga papanandag iti tourist isu dayjay daan nga belfry ijay simbaan ijay Bantay, Ilocos. Idi may jiging ganay that belfry swamp. Dagijay nga napintas nga babalay kakabsat ijay kalye Ilocos, Crisologo ijay vegan were also damaged. Anya itinbagana ni Ari David. Kinamaag no iti panunot mo ket ijay balay mo agyan kang agnanayon taapay ti tao matay. Kinamaag no iti panunot mo ket dayjay nga balay mo ket tumakder nga agnanayon ta saan madadael. Iti bersikulo 18 kabsat. Kastoy man baga ni Ari David nga minamaag iti panagtalet iti kinabatnang dagiti nabatnang. Basaen tayo, uray pay iti bayat iti panagbiag na binindito na iti karawan. Ugun una dagiti sanikwana balay na. Iti present time idi akit awang pelang kabsat dagiti luganda. Iti present time, ikabil mo siguro nga, you have a palatial home. You have a big garage. Tapay, dayjay dagiti modern alugan. Yung ibagak kada kakabsat, uray pa'y dagiti modernong alugan as time passes by. They become old. Ket iti inaramid dagitoy anabat na. Binindito da iti bagbagida. Nusublit kakabsat dayjay kararag tayo. Iti umunang inbalikas tayo. Bindito at Diyos. Saan kuma nga niya into no ited mo dayjay nga pamadayaw. Ited mo dayjay nga blessing. Ited mo dayjay nga panangbindito. Saan nga iti adda kada tayo. Walo iti bukod tayo abagi karusal. Tapay ti kunanan ni Apo Dios iti mangted kada tayo iti pigsa biag tapno mapaadda tayo digitoy nga adda kada tayo. Dayjay kuma iti ayan iti panangbindito tayo. We should praise, we should bless the Lord. Tapay isu na iti nangited digitoy nga bendisyon. Nakita tayo kapsa. Ngani Ari David inted na daytoy nga saan ko makapagtangsit dagiti anyaman asanikwa nga inted inpalubos ni Apo Dios nga maagdaan kada tayo. Iti mikadua nga salmo nga isu ti insurat ni Ari David, isu iti salmo 70 ket maysa, Psalm 71. Basaen tayo tanay surat iti versikulo 6. Sika ti nanaranay kanya manipod iti anak. Sika iti nangiruar kanya iti tiyan iti ina. Ket kankanayon iti panangidaydayaw ko. Versikulo 17. O sika Diyos insuro na manipod iti kinagtutubo ket agpapan ita
inpalpalawag ko dagiti nakaskas daaw nga aranid mo. Versikulo 20, sika anang iparangarang kadagiti adu ken ut apan danagan. Pagbiyagen na kamto manen. Ket aunen na kamto manen kadagiti kaunggan iti daga. Makita tayo kumsat nga idjay umununang nga salmo, Psalm 49, inted ni Ari David ti kinamaag iti panagtalag kadagiti kinabaknang. Kada ito yung salmo, Psalm 71, inted ni Ari David iti panagdayaw, iti panagtalag kini Apo Diyos laeng. Itimbaga ni Ari David, he acknowledged from birth ingana nga din nga lakayen ni Apo Diyos ket adda ijay. Ket no ni Apo Diyos iti nang kita nga isuna ket mabukel iti uneg iti tiyan iti inana. Kabayatan iti siyam a bulan ni Apo Diyos iti nang binbendisyon na ngay aywan kenkuan. Kalpasan iti siyam a bulan ni Apo Diyos iti nangituwar kenkuana. Manipod iti tiyan iti inana. Manipod ti kinaubing na, ingana ti kinagtubo na, ingana ita, kunana ni Ari David, ti arin ket lakayen, dinditon kanto Diyos, taapay, agnanayon nga idaydayaw kanto. Apay nga idaydayaw ni Ari David kakabsat ni Apo Diyos. Ti kunana, when umay dagiti ukol, pain and suffering will come. When umay ni patay, yung anyalakit din dayjay anamnama, kunana ni Ari David, pagbiyagen na kamto manen. Ket aunen na kami, manen kadigiti kaunggan iti daga. This is the truth. Into numatay iti maysa a tao. Maikabil iti tanem na. Isunga ko na tayo, 6 feet under the ground. Idin ang naikabil ijay tanem na. Anya mapasama. Dayjay abagi ang naggapu iti tapo. Agsubli iti nagkapuan. Idi Sabado kabsat kalpasan dayjay panagiwaras tayo iti magasin. Ito'y distrito, iti napananmi kakabsat. Isu ito'y nambalan, Santa Ignacia Tarlac. Ket napudot dayjay malam, but it was very, very successful. No apay nga napandag iti kakabsat ito'y nga distrito, Central Tarlac District, ijay nambalan. Agsipud ta adda iti maysa a kapilya nga mapatader. Iti San Mauricio Subdivision. Agyaman tayo kadigiti Ganar family. Isuda kabsat pinusar niya ako Diyos tapno dayjay lote, a prime lot in that subdivision, 500 square meters. Ket naited na agpaay kina ako Diyos. Idi agawid kami, adda iti may isang text message. Idi kita may isang panglakayen. Iti kapilya tayo kabsat, ijay Karusukan, Villasis, Pangasinan. Dinawat na nga apang kami ijay baryo iti Pias, ijay Villasis. Tayo iti may isang kabsat ni Sister Lilia Casio, naggapu iti bangkay na kakabsat iti US. Ket insangpet dan. Ket kayat da nga iti pamilya na ket maserbisan da kakabsat.
ni Mrs. Rafanan ken siya napang kami iti Domingo sa kuna DJ anak na pastor na namon mi mampay ang kaduaen ibangkay ti inami. So the burial is set into no October 30. Inted ko kadakwada kapsat day ginamnam. Deji inbaga, iti pagleksyonan tayo nga iso ti adalalit tayo. Nang namruna deji inbaga itata ni Ari David. When umay deji upo, ni Lilia suffered so much pain. Gapu tanatay iti cancer. Cancer iti colon nga iso ti insalaysay di anak na kanya. Ni Lilia maitulog to kapsat ijay paginanaan na his resting place. Ni Lilia maikabil to ijay tanong na. Ngem no usaren dagitoy nga anak ni Lilia. Daytoy ni inbaga ni Ari David. What a faith! Nga iti kunana aunen na kamin tumanen manipod ti kaunagan iti daga. Namnama kakapsa, umay ni patay, maipunpun ti natay. Ngem ti kunanan ni Ari David, sika nga nakiadda ng bindisyon kanya, manipod iti tiyan ti inakingana iti tiyempo nga mataya. Adda iti namnama, aunen na to manen. Dayjay ko mga pamati ni Ari David, isumet kakapsat iti pamati tayo. Let's go to the second hero of the Old Testament. Nga adda tinamnama na. Isura ni Isaiah kapsat. Iti libro na ijay Isaiah 26. Adda iti duwa nga bersikulo lang adalin tayo sa 14 and 19. Na isurat ket basahin tayo. Nga mataydan, di danton agbiyagan, nataydan, di danto bumangonan. Gapu sinarong karam ket rinim. Bet mo ida, ket pinukaw mo amin apakalaglagipan kadakwada. Dagiti minatay mo agbiagdan to. Dagiti bangkay apukwak bumangon danto. Agriing kayo ket agkanta kayo. Da kayo nga agnaed iti tapo. Tat tilinao akas tilinao dagiti natnatay. Ken iti daga irwarnan to dagiti natnatay. Here is the contrast. Dua at tao amatay. Una, deje inbagana nga matay nga saan ton abumangon. Daytoy kakabsat dagijay nga matay ang managbaso. San ka di ko nam nga maamin tayo kung managbaso? Well, ngam kabayatan iti panagbiyak tayo kakabsat. Imay iti ebanghelyo. Anya iti naranid tayo kadayjay ng bagadaman. Adda digijay anakanged, adda digijay nga dimnged, ngem sanda nga inawat tinimbag adaman. Addamet kakabsat ti managbaso. Imay iti ebanghelyo. When they heard the good news, pinalubusan da nga iti Santo nga Espiritu isu iti nagbiag, iti panagbiag. Pinalubusan da nga dayjay apan nakabalin ni Apo Dios isu iti nang balbaliw kadakwada. Pinagpetang da gapu ka dayjay apan mati anasarakan da dagiti karkari ni Apo Dios. Kunana ni Isaiah, numang pay numatay dagitoy nga anak ni Apo Dios.
agriing dan tumanen, bumangon dan tumanen. Ket intun no bumangon da, anyan na nagpintas kakabsat, iti arangiden da, agkantadan to, ket agdaydayaw dan to, kini Hiyoba, nga isu iti nangited, manen iti biyag kadakwada. Iti matay nga managbasol, nga awan iti inanamana. Isuna, dayjay, I could not explain. He is the most pitiful of all men. Naapay, manipod iti lesson 1, lesson 2, lesson 3, ingana itata. Laglagipin tayo sa God gave us the power of choice, the freedom to choose. Managbasol, imay dadya damag iti panakisalakan, nangitid iti nangla. Ngem dadya nga managbasol sa andang inawat dayjay, nga damag iti panakisalakan, awan to iti nanglaman. Iti may katlo kakabsat, nga banwar iti daan atulad, isu ni Daniel. Iti Daniel 12, versikulo 2, isu iti imbaga ni Daniel, na isurat ket basaen tayo kakabsat. Ket adu kadigijay amat maturog ti tapok iti daga, mariing danto iti daduma iti biyag nga ganayon, iti daduma iti panakaibabain, ken awan patingga nga umsi. Iti daan atulad kakabsat, na isuro dayjay a panaggungar ket adda iti duwa a klase a panaggungar. Umuna, dayjay bagana ni Daniel, nga digijay ama maturog iti tapo, intun no agriingda iti biyag nga ganayon. Daytoy kakabsat, dayjay imbaga ni Pablo, nga intun no umayen ni Apo Jesus. Dayjay maudi nga uni, dayjay trumpeta. Iti apagdarikma, dagiti natay, anatay in Kristo, agriing danto nga umuna. Makita kakabsat, nga adda iti nalawag nga naisuro, iti daan atulad, iti dua a klase iti panagungar. There are two kinds of resurrection. Umuna, panagungar iti biyag nga ganayon. Mikadua, panagungar iti panakaibabain ken ni patay. Freedom of choice. Agsipud ta na iparang kadatayo, dayjay dua a klase a panagungar, ket amanin tayo ket mapan ken ni patay. Nakapili kan, nakapili akon, nakapili tayo, no anya kakabsat a panagungar iti kayat tayo. Dayjay panagungar nga intun no riingen na tayo ni Apo Dios, agkangkanta tayo akas kuna ni Isaiah. Iti panagungar nga intun no riingen na tayo ni Apo Dios, riingen na tayo nga agpaay iti biyag nga ganayon. Agsipud ta, inawat tayo ni Apo Jesus nga nangibaga, siya iti panagungar ken iti biyag. Iti maudi kakabsat kadigit ti banwar, nga isu iti ingkabil ti pagleksyonan tayo. Isuna ni Job. Iti Job, kapitulo 19, versikulo 25, ingana 27, isu kumakabsat iti mangbukel, dayjay nga namnama tayo. Tani Job iti daan atulad, no alaen tayo kabsat iti pakaistoryaan iti daan atulad, the Old Testament. Job was the first book that was written. Iti nang isurat ket ni Moses. Iti
Kunana ni Job kakabsat. Versikulo 25 hingga na 27 iti kapitulo 19 na isurat ket basahin tayo. Ngem iti maipapan kanya ammo ati manubot ko si bibiyag. Ket iti kamaudyanan al isu agtakder to iti rabaw iti daga. Ket kalapasan ti kudil ko daytoy metlaeng abagi madadael into no awaganen iti lasag ko makita to iti Dios. Isu asyak metlaeng makita to iti abay ko. Ket dagiti matak buyaen danto ket saan akas may sa agangganay ti puso matunaw iti uneg ko. Anyan nga namnama. Anyan nga namnama. Dati kunana kakabsat ni Job, I will see God. This is the ultimate expression of hope. Dati basul kakabsat, isu iti nangisina kadatayo ni Apo Diyos. Saan nga ni Apo Diyos kakabsat, iti pinmanaw, no dikit di datayo iti sinina iti Diyos gapu iti basul. Ket iti tao ti ipinarsuang rod ni Apo Diyos iti ladawan na adda digit tarigagay na. It was expressed by all heroes of the Bible. It was expressed by Moses. Kunana ni Moses idi nga kaduana ni Apo Diyos ijay bantay Sinai. Apo ipakita man tarupang kanya. Kunana iti Diyos saan ang mabalin. Tano makitang iti rupa matay kanto adi pumurong. Ngem agyam nakakapsat. Inted ni Job dayjay anamnama. Inulit-ulit na. Kunana ammo ati manubot ko si bibiyag. Because my Redeemer liveth, adda itinamnama. Ammo nga uray no mataya, kunana ni Job, makita to manay. Intunuriingan ni Apo Diyos dagiti anak na, anaturo gapuken ni patay. Mabalbaliwan to. Dati kunana kakabsat, ni Pablo iti umbuna Korinto kapitulo 15 iti maysang kanito iti apagdarikma intun no umay ni Apo Jesus dayjay nga anghel puyuten nanto di trumpeta na dagiti natay agungar tanto iti di agudsa ket mabalbaliwan iti pan nakabalbaliw kakabsa. Awantun iti baso. At dayjay ti amang atutugay. Dayjay inbaga ni Job mapasama ko. Dagijay anatay agungar danto makita danto iti rupan-rupa iti Diyos. Anyan anamnama. Adda kanyang dayjay anamnama. Adda kanyang dayjay anamnama. Isungit ti panagbiag tayo kapsat tinaldawan daw. It is a blessed day that we express. I always end my daily meditation the kadaytoy na phrase, for God is very good all the time. Ni Apo Diyos kapsat iti madaydayaw, agkararag tayo. Agyaman kami ama, iti namnama nga inted, dagitoy nga panuwan, nga namatikin ka, iti daan ito. Agyaman kami ama, tanumampay, umay kada kami, dagijay akam kapadasa, ut-ut iti saksaki, uray pa iti umay dagyan namnama,
iti biyag nagdanay. Ket intun no riingen na kami Diyos, kas iti kuna nito, makita na kantun iti rupa. Tulungan na kami Diyos na biyag iti nagdawal-daw pa nagbiag ni. Na dayto nga namnama isu iti mangsilaw iti pamati. Agyaman kami o Ama. Itinagan niya po ni Jesus tinawag dito. Amen. Amen. Agyaman kami pero sa tatapin. Agyaman kami. Iti paningin siyelo kada ito yung panalaman. Ni Apo Diyos tumaday tayo. Ingga na may ngalawas mo. Kakasama.